Pada hari Minggu tanggal 26 Desember 2021 telah terjadi hujan lebat disertai angin kencang. Kejadian tersebut mengakibatkan robohnya satu pohon hingga menimpa rumah warga Kampung Pakalongan RT 02 RW 04 Desa Padaluyu Kecamatan Cugenang Kabupaten Cianjur Jawa Barat. Ini gue kerja bakti membersihkan puing-puing, barusan telah terjadi kejadian angin mengakibatkan pohon jenjeng patah sehingga menimpa rumah warga. Kemudian WC-nya, genting dan WC-nya hancur berantakan sehingga warga Kampung Pakalongan RT 02 RW 04 Karang Taruna RT 02 RW 04 kerjasama bergotong royong kerja bakti untuk membersihkan, membantu seala kadarnya. Kerugian ditaksir kurang lebih 2 juta rupiah lah. Mengantisipasi karena sekarang pancaroba ya, karena bulan Desember ini banyak hujan dan angin mengakibatkan tidak terduga. Ini juga tidak terduga, tiba-tiba angin besar. Dalam kejadian tersebut, Bapak Nanang Ridwan Sapari selaku anggota BPD Desa Padaluyu Kecamatan Cugenang beserta para anggota Karang Taruna Kampung Pakalongan RT 02 RW 04 Desa Padaluyu Kecamatan Cugenang Kabupaten Cianjur bekerja sama untuk memperbaiki rumah warga tersebut. Di Kampung Pakalongan RT 02 RW 04 Desa Padaluyu Kecamatan Cugenang Kabupaten Cianjur Jawa Barat, Edo melaporkan.